masha lam law law nna, ali hpe grau na tsun ai, n chye tsun ai sai. Grau nna gaw, anhte Wunpawng myu sha ni a ga magap hpe, moi na hta, grau nna galu kaba rawt jat wa na matu, anhte a magam gun law law ra sai. Dai majaw, anhte an hkawng mung mare buga de lawang wa nna, hkungran poi lawan sha nhtawm, mungdan a share shagan law law shangai na matu she hkyen saga. Awng nan tsun ai kaja gaw kaja ai, rai tim, naw jau n hten law. Awng nang hpe kabu ga shiga ngai tsun dan na. A baw kabu ga shiga le, tsun dan ya rit la. Hkristan hpung shang sai, anhte a hpu shawng hpu hpa ni hku nna, ji nat jaw jam nna, bumring bumga hkan nga ai, myi di na hpang naw rai nga anhte a sai daw bu jen ni hpe, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hpe hkaw tsun na matu, ndai jaw poi 33 tsa sasana hta masha law law ra ai da. Dai re majaw ngai gaw, dai sasana kaw ap nawng magam gun na ngu myit dawdan da ai le. Ha? Dai gaw ali nang jawng lu n shake sai taw. Awng e, mungkan hpaji gaw ya hpang de galoi sharin tim naw ram ai gaw e. Ndai jaw poi asi 33 tsa sasana ngu gaw, moi mu n nga wa ai, ya hpang de mung galoi mu nga sana n rai sai. Dai re majaw, awng nang ali hpe teng sha tsawra ai nga yang, myit hkrum nna dawdan yu yaw. 33 tsa wa, masum ning tup ap nawng ra na nga gaw, sumra na a hku nga i? Shata nhkawng sum nga jaw mai na wa la. Awng e, shinggyim masha ni a prat hta ahkaw ahkang ngu gaw, kalang sha lu ai da. Dai ang wa ai ahkaw ahkang hpe n mai tat kau ai gaw, ndai 33 tsa sasana ngu gaw, Wunpawng labau shang sasana re, dai re majaw nang myit u. Ele, ali hte rai yang gaw, kaning rai shoi hpa hkrum yang hkrum, shawa rum gumhtawn n tsang, myit dawdan kau sa na ya. Nang wa e, ndai Kachin ngu ai Wunpawng myu sha ndai ni wa mani mana sha shinggyim masha tai wa ai, ni masha shatsai ni she re wa, amale jaw masat poi de yan ai masha wa, wa shakap shai tak da hte wa shakap shai nan she rai taw nga ai, mau dik masai. Hei, Manang wa e, n htum hka yan zawn, lamu ga man mali de na pru, Wanleng, Pyenli, Sainkashin North, Hkristan dawng hkawn she sharawt, kanang gade na pru timung, tsun shaga lam gaw, bu hpun ai gaw, langai sha rai nga law, nang e, mau ai law, mau na rai nga, rai nga, rai. Dai mung mau nga ai law, ndai ram law ai, shinggyim masha, mun mun sen sen hpe, hkru hkru gat gat lu jaw sha gaw, mungkan a labau hta nan n na ga ai, ngai mung wa kanu nhpan shep ai zawn, a ging sa hte araw la sai rai nga. Aga, grai sha hte araw gaw sai i na. Bai na manang wa e, ngai na gaw, jaw masat a mungga madung hta, kaji kadun ai amyu sha ni hpe, galu kaba shangun na matu, karawt shaw la ai gaw Yesu sha re da. Dai majaw Yesu a mying hpe gang nna akyu hpyi, chyoi pra ai Chyum laika hti shajang ma ai da law. Shanhte mung dai poi kaw na wa ai hte gaw, ji nu mung balen rawng wa sai da, langa tawng mung agri rawng sai nga, shanhte gaw tsun shagawng jawng taw nga ma ai. Wa shawang kahpai magam hkring dat hkru wa jahkrang, asin nga nangan alang hpan chye ai wa, maga daw nga sat e. Aji e, nang nat n jaw ai sha hpung shang mat jang gaw, nat hpe n jaw sha ra sha, nang grau lu sha na rai nga. Ya Madu Yesu a kabu gara shiga hpe lu la, anhte chyu Wunpawng sha ni nkau mi hpung shang mat nna, galu kaba sut su hpaji chye, lam shagu hta mu mada nna, grai galu kaba wa sai. Ya nanhte gumgai dingdang nkau mi sha hpung n shang tim, mare de du mat wa ai, anhte ramma manaw manang nkau mi gaw, Karai Kasang a kasi ningli amyu myu hkrum du nna, hpung shang na grai galu kaba mat sai. Chyeju e nan shan hte grai sha mayu yang gaw, anhte masum ning masum tsa Hkristan hpyen hpung kaw hkan rit le, anhte du ai mare shagu gaw, u ni wa ni hkala nba grai hkrum ma ai. Hkristu du hkawhkam hpyen ma ni rawt ga, dai ni n-gun man sharawt sa ga, bum lam sharawt hkap jang hkra, Juda dawng hkawn hpe lai rawt ga, tinang a akyu rai. Ali e, n dum sami, masum ning masum tsa ten madaw ni mi, lahkawng ni du masai. Mai byin daw prat tup nawng mat na zawn sha, sasana magam yingam hpe na a grau na mu mada wa nga ai. Ngai mung, masum ning masum tsa sha ap nawng ai hpe tang n du dum nga ai awng e. Anhte chyu masha ni nga ai buga ginra shagu chyam sai ngu timung, yingam adaw achyen gaw law ngam nga ai. Byin mai yang shanhte hte rau lu, rau sha, rau nga rai na, Karai Kasang a mungga hpe hkut hkut nai nai tsun dan, laika hpaji ni sharin, nga sat nga sa hkam ja lam, sut masa lam ni grai naw shaleng dan ra ai. Re law, ji woi ji wa ni prat kaw nna, du daw sai hkaw, tsin-yam amyu myu hte hkam mana sha let masai daw da ai, dai ni na anhte Wunpawng buga hta, sut lu nga mai ai ni gaw mare kaba de, hpaji chye ai ni gaw maigan de rawt ai.